O yau o Elisapeci Nodrokoro, au dau taleitaka vakalevu na Radio Fiji One. Ni bula vinaka. O yau oqo o Eroni mai Nadi, au dau taleitaka na vakarorogo ena domo i Viti na Radio Fiji One. Set. O yau o Elina Kumaibulu mai Ovea, Bau Tailevu. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Bula, na yacaqu ga o George Avala, e qo ga e Jackson Nadi, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Tukuna na iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama ni na dodonu vei Ositerelia kei Niusiladi me rau guilecava na veika sa sivi. Ena nona vosa nikua ena nodra bose na vakabisinisi ena noda vanua mai Niusiladi vaka kina Ositerelia, e kaya ni sa dau vakavuqa na nona raici sobu o Viti, dina mada ni vakanamata na noda vanua ki na dua na gaunisala vou. Tukuna tale ga o Bainimarama ni gadreva me na maroroya na veika yalataka, ka sega ni vinakata me dua vei keda na lewe ni vanua oqo me sotava tiko na leqa. Oqo na vuna e gadrevi kina kei na tabana ni ovisa me qarava na veivaqaqai ena gaunisala dodonu ka me kakua ni vakanabi ki na dua na yasana. Tukuna o Bainimarama ni sega ni dua na ka e dredre ka tu e vuqa na gaunisala rawa ni vakavinakataki kina na veiwekani nei Viti kei na veimatanitu tale eso ena veiyasai vuravura. Se rawa tiko ga ni lewena na veitalanoa me baleta na veidinadinati ni PACER Plus o Viti, dina mada ni a vakatulewataka ena macawa sa oti me sa vakasuka. Vakamatatataka o Faiyaz Koya na minisita qarava na veivoli ni tiko eso na tikina bibi dodonu me na wali me rawa ni tomana tiko ga kina o Viti kei na so tale na veiyanuyanu ena Pasifika na veitalanoa ni PACER Plus. E a tekivu lasika cake na PACER Plus ena 2001, kei na inaki me vakavure cakacaka, laveta ki na dua tale ivakatagedegede ena bula ni lewe ni vanua, vaka kina na kena vakatorocaketaki na rawa ka vakailavo ena Pasifika. Ia o Viti e gadreva wale ga me rau taleva lesu o Ositerelia kei Niusiladi eso na ituvatuva ni veidinadinati me baleta na PACER Plus. Ena dei tiko ga na PACER Plus, dina mada ni sa via vakasuka o Viti kei Papua Niukini, me vaka e vakadeitaka o Dr Edwin Casey, na daunivakasala ni PACER Plus. Vaqaqa tiko ena gauna oqo na tabana ni bokobuka na kena kama yavu na positofisi mai Seaqaqa ena bogi. Era saga na tabana ni bokobuka mai Labasa me ra laki bokoca na kama. Sa yameyame tu vakadua na positofisi oqo, mani vakayagataki ga na iyaya ni veiqaravi na kena sagai me bokoci. Me yacova mai na yakavi edaidai, se laurai tiko ga na kubu ena so na yasa ni vale ka kama. Rauta ni veimama ni aua na nodra gole mai na vakailesilesi ena tabana ni bokobuka mai Labasa kei Seaqaqa me ra laki bokoca na kama. Ki na noda itukutuku ni qito, sa na sega tiko ni lewena na timi ni Flying Fijians ena igolegole vaqito ki na veivanua vakaIurope o Patrick Osborne. O Patrick se bera ni mavo na mavoa e toka yavana ka sotava ena semifainala ni Super Rugby ena vula o Julai. Sega ni vakabauti ni na mamada na gauna sa na tekivu kina na sotasota ni Europe Tour. Dua tale ga na cauravou e lutu na yacana oya Levani Botia, ena vuku tale ga ni mavoa. Ia dua na cauravou e sa raica toka o John McKee ena gauna oqo oya Vatemo Ravouvou. Vakabauti ni sa daumaka tale toka na ituvaki ni nona mavoa. Sa tekivu vakaukauwa yago tale tiko ga na nona kalavo na Western Sydney Rams. Nikola Matawalu, dua tale ga na cauravou e rawa me na lewena na timi ni Flying Fijians. Mai na 55 na cauravou ena veiyasai vuravura ena toqai na yacadra me baleta na sotasota ni Europe Tour, 29 ga na vakadeitaki na yacadra me baleta na kena sotavi na Barbarians, na timi ni Igiladi, vakakina o Igiladi. Sa cava tale toka ga i kea na gauna ni rogo ivakaleleka ena bogi nikua. Ni mataka ena Radio Fiji One kei na Bula FM, qai rogoca kina na kena matata. Me yacova na gauna oya, ni tei moce mada. Bula, qo ga Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, qo ga Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu Lavinia Taukei ni Koro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale ni dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.